Viewers, apni khan ke welcome ase moi channel te. Aru moi ekta video ani ase, etu tu bishi mon dukh la kotha ase. Kikene etu Nagaland te hua la ase. Ekta mota maiki tai notun shadi hoina thakise, or married hoina thakise. Or etu thakia tu Telku village te thakia la ase, etu Chumukedima te. To apni khan social media te sabole pai thakibo ki etu news tu bishi viral hoina ase. Aru manu khan bishi shock hoina ase kine ekta Naga manu ena kura la thakise. Etu ki karne ase ki taila mota para taila gola kati na thakina thakise. Teneka pa to paise maiki tu. Aru etu hunia pa to 3, 4 months hoina thakise, taila khan shadi hua to notun shadi hoina thakia to. Aru etu hunia pa to tai pregnant hoina thakise. To bishi mon dukh la kotha ase eneka hua to. Aru etu to hua to Christian manu kuri la kurina ase. Kine moi kole etu share kole mon thakia to ki Christian manu thakia to eneka to nakuribo lage. Aru eneka hua to first time huni ase. Aru kole mon thakia to etu to Chumukedima side te hua la ase. Te etu eneka to alak manu bishi mon dukh pa ase. Kine etu maiki to pregnant hua karne. To apni khan ke kole mon thakia to Naga manu Christian hoina thakia takhan to church te every Sunday jai thake, or takhan pratna bi thake, or takhan work khan bi thake, kita kita thake. Or takhan to bishi bhag to etu Christianity te believe kuri thake takhan to. Or bishi bhal pa takhan mani thake. Ena hoina aha khan takhan ase. To this time hunia to etu to bishi mon dukh paina thakise. Kine etu bishi viral hoina thaki ase news te, social media te. Etu karne moi etu video ani na thakia la ase apni khan te. To apni khan kole mane to kineka to nahobo lage. Aro maiki khan ke bishi morom kuribo lage. Kine ki manu khan pregnant thake time te bishi digdar pai thake, kine tahan body khan ki ki bikhai thake or body mon bi bhal nathake etu timing te. To tahan bishi gussa uthi thake. To apni khan kotha tu tai khan bujibo lage. Moi tai khan ke koa ase, aru family khan ke koa ase. Apni khan ghor te kunuba pregnant thakise koile to apni khan tai ke bhal para etu kha la kuribo lage, sabo lage, care kuribo lage, nathakibo lage. Aru apni khan kole mane to eneka to next time to hunibole napaibo lage. Kine etu to bishi sorom la kotha ase eneka hua to Nagaland te hua karne. Aru etu bi Naga manu para kura la ase. Te etu to bishi bia lagi ase huni na etu khan to. Etu Chumukedima side te ase. Thik etu Dimapur rasta jala ase. To eneka hoina khobor paina thakise. Manu khan sa phale to etu murder kurina thakise. Maiki ke marai kena ena paina thakise. Etu to bishi bhal hua nai. To apni khan ke kole mane to apni khan bhal pa thakibi or family khan ke care kuribi, aru maiki khan ke bishi care kuribi, ena thake time te. Etu he apni khan ke kole mon thakia to. Apni khan video khushi pale please like aru subscribe aru share kuri dibi. Kine etu video to updates hobo lage aru manu khan janibo lage ki next time eneka nahobo lage. Kine etu to Christian thaka manu khan to manu ke bishi believe kore aru trust kore aru biswas thake. To etu nishina nahobo lage, apni khan ke koi di ase. Te morom para apni khan etu video nishina to nahobo lage. Kintu maiki ke marai dia toh bhal hua nai, etu toh koi dia ase etu toh.